Your gyal a blow up pon di chalice and no damn steam. Cash talk, fuck gyal in every damn scheme. Mi nah fi pss, pss, issy mek di gyal dem horny. And if mi tan up pon di road, it's like a damn tsunami. Issy mi Yorkie mek di gyal dem horny. Yeah. Mama, wow! Just wow! Mama, yuh shape good like round a flat bridge. Yuh waan mek mi feel like mi highest point in Jamaica right now, mama. Look at it, gi mi a minute then now. Gi mi a minute of yuh time then. First of all, you're not my type. Hey, gyal, you're not my type. We a talk to some. You know, we a talk to some. Yuh vex. I vex, I vex. Move from here. Yuh vex. How yuh, man? Man a call to yuh. Yuh seh man a compliment yuh and seh yuh look good and dem ting deh. Yuh go like yuh waan come style mi. Mi. Mi nuh like dat. That's why mi glad mi have my tings and dem ting deh. Yuh hear dat? Mi nuh sponge from people, mama, yuh hear? Yuh look good still. But I exchange mi number, but yuh a gwaan too much. Mama, watch yuh now. Lend mi yuh number, mi a gi yuh back.